Qırımda bir problema bar, onı siz pek yüregiñizde ve fikiriñizde tutmaq kerek, çünki bu, bu, bu yerdeki halq tamır halqmı, tamır halq degilmi, tarihı qayda bara, qaydan çıqa, bular kelmeşekmi, yarın kene sürekmi bularnı, ep bir yerli halq degil degende, siz aytmaq kerek, Biz skiflerniñ, skif, iskif tatarca, doğrudan-doğru nesillerimiz, doğrudan-doğru nesillerimiz. O konferentsiyada o qadar güzel analizlernen etnogenez, gaplogruppa, morfologiya degen nelernen, yani na gennom urovne, dokazali, çto eti naseleniye Kavkaza, Krıma, vot eti türkkiye naseleniye, Avtohtonnıy. 12 biñ yılğa bara neleri, kelip çıqışları, tamırları. Şimdi skif degende, iskif, qırımtatarca iskif, pek güzel neler anda, mına bu zamanğace ilim adamları, o da ilim adamlarınıñ çoqusı politikan ahız. Em öyle bir politikanlar, yani qırımtatar halqı, şu cümlede qaraçay-balqar halqı, yerli halq yapmamaq içün skiflerni iranoyazıçnaya gruppa dep añlata ediler. İranoyazıçnaya gruppa. Demek, siz degil. Biz türkoyazıçnaya gruppa. Siz degil, siz demek kelmeşek. Olar yerli edi. Eki söz siz aqılıñızda tutmaq kerek. Eger de o iskifler İranoyazıçnıy gruppa olsa, skiflerniñ padişaları, hanları, tsarları kömüle edi kurganlar içinde, kurganı, vot seyças raskapıvayut je, eto, nede, Canköyde, başqa yerlerde. Qurğan sözü farsice sözmü, türkçe sözmü? Ebet, türkçe söz, qurğan. Demek ki, sen olân iranoyaziçnıy olsañ, seniñ eñ aziz, eñ böyle bir ne aytuvlı sözüñ türkçe olacaqmı? Qurğan. Bu bir. Onı aqlıñızda tutuñ. Zahoroneniye kurgannıy. Eto türkskiy zahoroneniye. Ekinci. O nelerniñ, iskiflerniñ, eger de bular İran gruppası olsa, Bir de bir yerde qaç biñ yıl yaşadılar? Ta ne Gerodotlardan evel, yani keçken asırın sekiz-doquz asır milâdiyden evel, do naş era. Bir dane toponim tapıñ, farsice toponim olsun, yani yerli köyniñ, şeerniñ adı farsice olsun. Çünki qaç biñ yıl yaşap, farsice bir ne aytmadılarmı olân? Yoq ondayın şeer, ondayın köy. Tutuldılar. Anav iranistler tutuldılar. A, a, otvetit neçeva. Kene şükür Alla, men o konferentsiyağa barğanımda, o yerde o qadar güzel şekilde bu meselelerni añlattılar. Soñ, ahırı soñu rezolütsiya qabul etkende, rezolütsiya qabul etkende nege keldiler? Yani iskiflerni üç-dört türlü, üç-dört türlü qabileden olğanlarını aytmaq kerek. Yani sredi nih byla i kakaya-to iranoyazıçnaya gruppa, может bıt, i v to je vremâ samaya bolşaya türkoyazıçnaya gruppa. Ve eñ esası, Dübua de Monpereni biz kösterecekmiz soñra. Men şimdi eki söz aytayım. Kelgen edi mında bir şveytsar geolog 1830-ncı seneleri ve qazuvlar keçirdi Kerçte, şu cümlede Kefede. Bütün bu eski materiallarnı analiz yapıp bir fikirge kele, iskifler bu kelgen urumlarnen, yunanlarnen normal nede edi, cenkleşmey edi başta. Neden? Çünki yunanlar bu topraqlarnı, mına neler, genuezskiy koloniy, greçeskiy koloniy da, o koloniyalar nasıl peyda oldı? Eto je torgovıye koloniyi. Olar andan gemilernen kelip, mında şiy satmaq içün birer parça yer kira aldılar. Kira alıp o yerni, er yıl parasını berip, o yerde bir ticaret merkezleri açtılar ve yavaş-yavaş paraları çoqlaşqan soñ, o ticaret merkezlerini başladılar kenişletme. Kenişletme, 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 ahırı soñu bu yerli halqnı başladılar işke alma. Yani. Aksine, bular kira bere, hazain de, soñ hazain de. Mına çinliler şimdi naz yapa, aynı şekilde, başta hızmetçi olıp kele, soñ işin hazaini olıp, başqalarnı işlete. Aynı şekilde o edi. Soñra cenkler başladı. Bir qaç cenkler, ebet, oldı o zamanda iskiflernen, ondan evel tavrlar, iskifler, olar aynı bir qabileler, ve soñra yunanlar kele. Yani yunanlar qayda, alâ iskifler qayda? Bizim tarihımız, mına bu Kabardino-Balkariyanıñ 4000, 4000 yıl dep anav nelerin, genli modellerin köstereler nenen beraber. Bu neden qalma abideler men sizge köstereyim. Yunanlardan qalğan abidelerden bir danesi, yani menim meraqlı bir sualim bar maña qarşı çıqqanlarğa. Men deyim, mına bu teatr, amfiteatr quruldı milâdiyden evel üçünci asırnıñ ortasında. Yani 2000 yıldan ziyade bu teatr. O dey, qırımtatarlarğa qaysı, nasıl alâqası bar bu teatr? Bizim teatrimizniñ tarihı. Bunı 3200 yer ala bu amfiteatr kompleks. 3200 yer alğanda, demek, qaç biñ adam yaşay edi. Qayda o adamlar? Olarnıñ nesilleri? Gemige toluşıp kettilermi? Yoq. Atomnıy bomba tüşip yaqtımı olarnı? Yoq. Ne oldı? Olar öyle bir nege felâketke qalmadılar, bütün urluğınen beraber qaçıp kettiler. Olar mında, aramızda, içimizde, qanımızda. Etno olaraq, etnos olaraq biz olarnıñ doğmuş, doğrudan-doğru neleri, nesilleri. Yani bir kere Qırımda sürgün olundı, bilesizler, qırımtatarlar. Ondan evel öyle sürgünler bar edimi? Yoq, olamaz edi. Köz ögüne ketiriñiz, Hapsihorğa bardıñızmı? Hapsihor, bizim Şamil Alâdinniñ doğğan köyü. Men anda nege emiyet berdim? Bir soqaqları bar, Hapsihor, Mahuldür, o taraflar, Mahuldür. Olân yarım kilometra taştan qalanğan duvarlar. O taşlar qaydan kele? Topraqlarnı işlegende, Qırımda ne qadar işleseñ de taş çıqa. 100 yıl işle, kene de çıqa. O taşlarnı topraq işlegende alıp halay ediler. Duvar halay ediler, yol yapa ediler. Er alda, şimdi yarım kilometra bir, olân eki-üç metra keñliginde öyle bir hora halamaq içün qaç yüz yıl kerek. O demek ki, o adamlar, qart babaları, qart dedeleri, torunları bu işte iştirak etken. Şimdi o adamlarnı mülkünmi siz çıqıñ degende çıqıp kettirme? Yoq ya, öyle qolay çıqmaz olar. Ya öler, ya qalır. Böyle şekilde. Onıñ içün men deyim, ne qadar aytsalar da, bular köçtiler, bular ettiler. Avtomatnen köçürmegence kimse öz başına turıp olamay. Çünki öyle qolay hayat yoq ortalıqta. Olar alışqan ve öyle yaşay ediler. Bir misal ketireyim, onı aqlıñızdan çıqarmañız. Qırımda ne içün açlıq yoq edi ve olamaz edi bir vaqıt, bolşevikler kelmegence? İç olamaz edi. Misal ketireyim.